Ephesus angdengpi 6 angdengso 1 pen 3 an. Osomar atum Hemphu pen chelangpet ra nangpi nangpo alam chekroinon. Pima lason keklem ke kechok pame akamlo. Nangpi nangpo aphan aman pinon pu ahukum helo kechak alam pen kepi aphrangsi ahukumlo. Kechak alam ke lahelo, anke nangtum akai mesenpo lapen pirthe athak nangtum achethe dingpo. Lasi osomar atum, itum emethang api apo alam chekroi nangji lapen aman pi nangji. Emethang api apo aphan aman pilo pulote itum achethe dingpo lapen Arnam ahirjume dopo lapen Arnam itum aphan aning nangdokpo. Lapen Kolosi angdengpi 3 angdengso 20 along sitame Arnam alam pen itum aphan nangthanlo, osomar atum, nangtum kaita nangpi nangpo alam kroinon. Pima lake Christian atum keklem nangji akamlo. Lasi Christian hem osomar pulote kai sitame api apo alam chekroi nangji. Lake Christian hem osomar atum keklem nangji a-duty lo, lapen itum keklem nangji akamlo. Si itum klemlo pulote itum aphan Arnam lapen monit atum ta aning nangdokdunpo. Osomar atum, nangtum jongsi bihek angko ahut pen nangpi nangpo alam chekroilo, nangpi nangpo kapinkhat alam arjulo, kroilo pulote, mo nangtum kethe keding ahut an tame nangtum anong jumepo, nangtum thekserpo, resetpo, lapen nangtum arleng kethe manpo, lapen nangtum bang asakor, bang aban dojokplotpo, nangtum arleng kethe mansi, nangtum alongsi keduk atum, lapen kesodet, ke-un-edet atum sitame nangtum aphan nangchokhapo, lapen nangtum rap longpo. Anke nangpi nangpo aphan nangtum ta kachumi kachumi ason vanpi thekpo. Lapen nanghem nangreplang opo, lapen nangkai isi nangnong akajume, lapen monit atum nangphan nangkar-i ason dopo. Lasi kai tame nangpi nangpo alam chekroi tude osomar atum ho. Osomar api apo ke kaita methang asomar aphan kepavirdetji lapen kepasungkrung akam ke kaita klemklelo lapen mathathelo. Osomar amethang asomar akai kaita kepameji aphansi api apo atum kabor-i. Lasi school kedun ahut sitame school dun pame nangpo, lapen lo charlidun pame nangpo, lapen angdeng kangtui kangtui ledun bom nangpo. Lapen kaheno ajirpo, lapen kechono ahormu an ke, kangri ahormu ke itum chochedet nangpo, ejat chepalang nonnedet nangpo, chingki nonnedet nangpo. Itum kai tame kachingki me ochedet nangpo, Christian hem osomar ochedet nangji, lapen Arnam nangkethan nangkepari alam, Bible alam, nangkethan alamsi itum kroi nangji. Anke Arnam akechak alam nangtum achethe dingpo, lapen arleng kethe nangtum manpo. De osomar atum.